Портмукъий бахьан долаш, сийлахь боккхача Даймехка тӀем тӀа шоай синош Ӏодехкад дикагӀа болча къаман къонгаш. 1941-ча шера дийна пен хинна моастагӀчунна духьалъяйтар вай мехкара кагий нах. Царна юкъе вар Оздоев Халат. 83 шу даьнна дале а, цхьаболча кагийча нахага йоаца могашаллеи хьиндареи долаш саг ва Халат. 90 шу даьннадар Оздоев Халат сийлахь боккхача Даймехка тӀом хьайна, даьхе моастагӀчо лорае из водача хана. Ший лоӀамегӀа йолча конный дивизе юкъе волаш, Халат дакъа лоацаш хул Армавиреи, цул тӀехьагӀа Волгоградеи дӀабихьача тӀем тӀа. ДӀахо моастагӀчун къайленаш гучайоахаш, дика толамаш гойт цо. Разведка дӀа а дагӀе, дий хьона, тылу дӀачудагӀе, цигара, дий хьона, хабар хьа а деш, тӀаккха яхьий, дий хьона, йоккха топ, миномет, хӀамаш хьа а етташ болх хилар. ТӀаккха цига из трофей 11 танк йохайича участвовать де аьнна, из Отечественной войны первой степени я йоккха яр. А ер Красная Звезда, цига участвовать де, цу 11 танка юкъе хиннав аьнна баьннар сона селхан. А вож фронтовик, вож иштта вай паччахьо енна заслуги яха ордер йоаллар. А вож Волгограде енна. Украине хиннача тӀем тӀа човнаш яь цӀавоагӀа Халата воккхагӀа вола воша 1942-ча шера. 1943-ча шера тӀема никъ дӀахо хьалаьце, эзарашца гӀалгӀашца тӀом беш дӀалуд Халат, нанас турпал дешарца накъаваьккхе. Халата виъ веший, ши йиший воша вар, деррига гӀалгӀай халкъ мехках даьккха Сибрехьа Ӏодохьийтача хана. Массехк шу хьалха а кхелхавар цун да. Уж беррига дезал тӀабисабар нана. ХӀаьта цу гаьнарча шийлача мехка лайнача халонех, лазарех къаьстар Халата юхера гаргара веррига 11 саг. ЧӀоагӀа хала дар, дий хьона, вӀашагӀкъаста а, цу моттиге, дий хьона, фуд-мала ца ховш, дий, тӀем тӀара, дий хьона, воха а, хьавала а хала ма дий. ТӀаккха, дий хьона, тхо цӀадаьхкачул тӀехьагӀа укхаза дайна картина бӀарга ма гулда. Со а, воккхагӀа воша а арме хинна, тӀем тӀа хинна човнаш йолаш ва. ТӀаккха тхо шиъ балха дахийтар. Со учётчик бригада вахийтар, из бригадир вахийтар. Цхьацца 37 цӀа дахар тхо даьхача, Петропавловски районе. Ну, цига да, дий хьона, тха почёт дика яр, тӀаккха из со ца веш, из нахага хабараш ца дувцаш, из агитаци ца яйташ, тхоай мухӀлла утихнить дора оаха наха. Тхо иштта арме хиннад, иштта болх ба, иштта хилча, оаш яхача тайпара хилча, врагаш тхо хилча, худмаш дар ер яхаш. ТӀема наькъах доацаш, дукха къамаьлаш дийцар тӀема доакъашхочо, республике хиннача, хулаш латтача хувцамех, хӀара шера коталон цӀай ийслагӀа май хьатӀакхоачача хана шоаш теча теркогӀ. Кхыча къамаш хьалхашка яхь хила ма езий хӀама. Иштта тха ерал нах бар арме хинна, тӀем тӀа хинна, аьнна хилча, яхь хилча дика хетар сона цаӀ. ШоллагӀа, сона хьахетаргахьа, цу вай паччахьа хьадеш дола новкъостал эшаш хӀама дисадац цхьаккха. Санатори догӀийт. Шера цкъаза шун санатори догӀийт бесплатно. ТӀаккха цига подаркаш тел, подаркаш яхаш фуд хьона, материальный помощь тел. Хьалха дӀадахача шера 15 тысяч далар. Халата санна, вайна массанена халахет тӀема доакъашхой шу шерага мел доал ягӀлуш хилар. Бисачар могашал дика яц. Цудухьа тахан царна деш дола гӀулакх а, еш йола терко а вай массане юкъара декхар да. ХӀана аьлча, уж ба вай къаман сий дола къонгаш, цу халача хана тешаш. Могаш-маьрша дахалда шо дӀахо йодача хана, тха деза ветеранаш.